Mae Nadolig erbyn heddiw wedi newid tipyn, yn tynnu crackers a bwyta stwffyn. Dyn mae'r tew yn dringo lawr y simne, a gadael anregion i chi gyd fel deithon nhw o unlle. Mam gi a tad ci yn dod rownd am ginio, tatws ros, twrci a greifi cyn cwmpo i gysgu ar y soffa. Mae plant yr ysgolion yn neud gyngerdd i'w rieni, oedd Lewis bach yn chwarae ciwb ocso eleni, dyna drieni. Grŵp o ffrindiau yn mynd mas i gael hwyl da'r criw. Siwmperi, Nadolig, pob math a bob liw. Dyma rai o pethau sy'n gyfarwydd i ni, o geirw yn yr eira ac anregion diri. Ond o le mae traddodiad wir yn dod, a sut oedd Nadolig wir fod bod. 3,000 o flynyddoedd yn ôl, pan oedd y Celtiaid yn cerdded y tir. Dathlon nhw heil dro'r geia, pan oedd y hael yn llonydd am 12 dydd. Yr unfed ar hugain oedd eu seremoni nhw. A'r enw oedd Alban Arthan, neu'r enw arall oedd Iwl. Iwl hefyd oedd y coed tân a losgoed am gyfnod, am golau a gres tan oedd y wledd yn barod. Ac oedd y wledd yn symboleiddio'r hael yn dychwelyd, fel anws sy'n waith eto uwch ben, yn cario fflam o ysbrydoliaeth ac o leo'r nen. Y duwies brigid sy'n gysylltiedig, ei wallt coch a llachar fel coelcerth yn y nos, yn sefyll gyda'r cawr dagda, ei bair yn sgleiniog, ei bair yn dlos. Ail enedigaeth i bob peth yn cynnwys y coed a'i ffrwyth, yn codi unwaith eto o'r oer yn y bedd, y tân oddi dan yn bwyth. A pwy sydd wedi clywed o'r planhigyn i chelwydd, a bigaid o'r dderwen gan y derwydd. Mistletoe yn Saesneg, fel bod ni'n wybod, rhag ofn bod rai yn honio. Mae rai yn ei adael o gwmpas y le, bydd ei gariadon o gwmpas yn ddian. Achos os dyn ni'n cwrdd ar rhywun o dan, dyn ni arnon nhw i'n sws. Os taw gŵr a grau, nain neu tair, dylsyn ni cysanu nhw heb ffws. Ac os oedd dau person yn ymladd amser maith yn ôl yng Nghymru, ac welon nhw i chelwydd i'w chei pennau, bydd y ymladd yn stopio tan fori. Oedd y planhigyn yn cysgredig i bawb yn y gymuned. Creon nhw diodydd i wella cleifion, niwtraleiddio gwenwyn, ac hefyd i helpu gyda ffwythlonder. Credwyd y Celtiaid roedd yna frwydr, rhwng brenin y dderwen a brenin y celyn. Bythol wyrdd oedd ei ddail, ac am fyth parhaoed yr helyn. Mae rhaid bod y planhigyn yma'n hyd, meddyn nhw, yr unig dail wyrdd yn y byd, yn cadw'r goedwig yn bert, yn rhoi torch ar y drws, a'i osod mewn cylch rhwng y tŷ. Oedd y dail miniog fel lloches i'w tyrwydd teg. Roedd gadw ysbrydion i ffwrdd, ar y bwys tfilod, y blaidd a'i geg. A mae yna un goeden arall sy'n hollol bwysig, a fedrai ddim gorffen y stori heb sôn, am y goeden Nadolig yn dal ac yn lliwgar gydag anregion o dangan sôn corn. Mae'r paganiaid wedi bod yn adfurno coed ers 1000 flwyddiannau, yn galw diwy'r hael yn ôl gyda goleuadau a'i thanau. Felly pan dych chi'n dathlu eleni gyda'ch ffrindiau a'ch teulu, cofiwch hyd y reiddiau, y mynyddoedd, yr afonydd a'r creigiau, y dydd a'r nos a'r lleiad, achos dyna oedd Nadolig yn y dechreuad, dathliad o noson hira'r gaeaf.